Ini anak singa. Oke, sekarang ini. Sekarang ini dipinggirkan. Ini pinggir. Ini minggir. Anda juga minggir. Berdua, minggir, minggir. Ayo, berdua pinggirin. Mbak, nya angkat, nya, nya angkat. Gue juga orang gila, jangan diterima aja. Angkat, angkat. Angkat, angkat lu. Plagak, plagak. Bukan orang, bukan tukang. Eh, ada tamu. Mau minum apa? Anak dibilang, sini ya, mau dicakepin gak sih lu? Udah bibir mantep juga. Nya mantep-mantep apaan sih, nya? Makan tempat, tau nggak? Ini kan hasilnya juga orang bibir begini mantep-mantep emang. Angkat apa bibir begini emang dari sononya. Lagian nya punya bibir begitu parahan juga. Ah. Ya orang mah niup lilin, lu niup obor. Jadi begini nih jadinya. Salah sendiri nya. Lagi ulang tahun saya bukan disediain lilin, nggak disediain obor. Emang mau ngaji pakai colen? Barangan. Gue tahu kalau gue sediain lilin pasti ketelan. Kalau obor kan nggak mungkin. Ya makanya jangan salahin bibir saya begini kena serobong nih kesundut makanya. Ya udah diem aja, mau cakep nggak lu? Mau jadi model nggak? Terus saya mau jadi apaan sih? Mau jadi model biar terkenal. Nya kan keangkat juga. Nya tuh pernah pengen jadi model, akhirnya nggak tercapai. Nah sekarang lu deh, anaknya nerusin. Diam lu, diam sini. Apaan sih ini mau diapain lagi? Dipakein lipstick. Eh, lipstick bibir saya ntar habis itu atuh. Ya ampun. Lu bikin kesel gue deh, Mas. Nya mah suka begitu sih berubah-berubah. Udah kayak bunglon. Udah diam lu. Kayak knalpot bibir lu. Tuh kan, ah, dikatain lagi. Tuh. Kok pahit-pahit sih, Nya? Ini lipstick mahal, buatan Amerika. Kok pahit-pahit? Ya, ini lupa ini campur areng, Mas. Ya. Udah, pokoknya lu top deh, Mas. Ngetop lagi mana sih cuma bibir doang. Eh, kalau nanti kalau lu top, kan ntar semua lelaki yang lewat lu bisa jeblein begini nih. Gitu. Ntar dia ngikutin ya. Iya. Gitu. Ih, kodok kali. Enak aja lu kodok. Enak aja nih emak gua kodok turut. Lu kurang ajar ya, Mas, sama emak lu. Lah ini yang ngajar-ngajarin mel-mel begitu tuh dia Eh, kodok. ntar lu kerja-kerja aja, eh. Diam, Mas. Ada apa sih ribut amat nih? Hah? Mau diapain lagi sih ya, Mas? Tahu ininya, Bang. Bibir saya lagi macem-macemin aja. Intan, kamu masuk. Masuk, masuk. Intan? Ini, sayang. Lu manggil Intan manja. Coba lu manggil gua gimana? Ama. Kita manggil pembantu harus yang sopan. Dia kan manusia juga, nyalu. Ah, Ya manusia-manusia dong, lain kelasnya. Nih, lu kelas berapa, Mas? Nah, TK nggak naik. Tetep harus. Nah, lu Nyonya, kelas. Nyonya kayaknya mesti dilap dulu bibirnya deh. Kan pembantu sekarang kurang ajar. Udah. Udah, Intan, masuk. Hei, ayo. Hati-hati Intan, nggak usah capek-capek kerja ya. Nah. Kalau pembantu dimanjain, gua tancap juga lo. Ini si Mas mau diapain lagi? Udah aja Itu bibirnya mau diapain lagi sih barusan? Ngedukung dong kalau anak punya kemauan, dia pengen jadi foto model, terkenal. Kan kita juga terangkat nantinya. Eh, nyak lu, lihat apa muka anak. Pantas nggak jadi foto model. Mukanya sangar begitu kayak lu. Kok kayak gue? Dia tuh dulu waktu lahir emang cakep, say. Lu tau nggak? Ini gara-gara lu disiksanya, bibirnya diikat pakai tali, ditarik ke motor. Nah, gini nih hasilnya. Oh, jadi gara-gara bibir saya begini, ini lantaran ini nih. Ini si Gigi. Eh, lantaran Babe. Gua kata anak brengsek, gua disebut. Eh, Babe kurang ajar itu namanya, Bang. Ngajarin anak masa saya diikat pakai tali terus ditarik sama motor. Lah kagak copot juga bagus bibir saya. Eh, dengerin nih. Si Omas mah nggak pantas jadi foto model. Mendingan juga jangan ngojek. Tuh, nya gimana sih, nya? Jadi bapak tuh bukan yang ngedukung. Eh, sekarang gua tuh udah manggil guru fashion, guru cara dia berbicara. Terus nanti ada fotografer yang mau datang. Nah, gua mohon lu siapin deh duit buat bayar. Nggak ada. Keluar deh duitnya. Gigit aja, Nyak, gigit aja, Nyak. Gua punya bini lu nggak ada untungnya, rugi terus. Lenong abang none. Waalaikumsalam. Benar ini rumahnya Omas, anak emas yang jarang keramas. Iya, bener, yang mukanya kayak nanas. Pasti Anda Sis Ana kan? Perkenalkan saya mamanya Omas. Mana anaknya yang katanya mau jadi model itu? Ini. Salah jemput. Ini dia tante. Ada punya sana ambil deh, Nas. Ntar dulu apa, Beb? Saya nggak perlu basa-basi. Ini saya tinggal Sekarang begini aja ya. Selesaikan dulu pembayarannya. Lalu kita bisa langsung mulai latihannya. Bayar! Bayar ya udah bayar. Kata gua juga duitnya kagak ada. Bayar, bayar. Bayar! Iya. Gurunya udah datang belum bayar? Bayar dong! Ini guru apa garong sih? Panggil orang kok nggak mau bayar. Bayar! Ya. Cepat! Bapak aja yang ngasihnya. Enggak, mendingan nyaluk. Aduh. Nah, gitu dong. Oh ya, maaf ya, saya orangnya nggak suka basa-basi. Jadi, jangan memancing saya marah. Karena dulu, minggir, minggir, minggir. Punya kucing. Karena dulu sebelum saya berprofesi menjadi seorang guru fashion show, Saya nggak nanyain. pernah mengajar terus, juga melatih menjadi pengasuh anak beruang, sekaligus pawang ular. Hah, betul. Ini anak singa. Oke, sekarang gini. Sekarang ini dipinggirkan. Ini pinggir. Ini minggir. Anda juga minggir. Berdua, minggir, minggir. Ayo, Buruan mikirin. Mbak, Nyak, angkat, Nyak, Nyak, angkat. Kata gua juga orang gila, jangan diterima aja. Angkat, angkat. Angkat, angkat lu. Plagak, plagak. Bukan orang, bukan tukang. Ada tamu. Mau minum apa? Diam. Diam, jangan ada yang ngomong, jangan. Saya tidak butuh minum. Saya suka minum darah. No. Bener Mas, Dracula. Oke, sekarang kita mulai ya latihannya. Intan, Iya, Pak. masuk aja ke dalam daripada darah lu dinyot. Saya mau lihat bagaimana cara jalannya. Ayo, jalan. Ayo, Bapak. Jalan. ayo. Asal. Minggir, minggir, Mau nih, nggak mau nih. Ini kan yang minta tuh. Kamu minggir, minggir ya. Minta. Sana, rapat ke tembok. Rapat ke tembok kamu. Kamu sini, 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 sini. Sini. Om, ya, Bu. Saya. Diam. Mingkem, ini mulutnya mingkem. Mingkem. Mbak, mingkem, Mbak. Mingkem. Jangan cengar-cengir ya. Saya nggak suka loh orang yang suka cengengesan nggak jelas. Tante, bukan yang iya, emang kagak bisa mingkem. Lalu si Baba gigi begitu dibawa-bawa. Oke. Sekarang kamu jalan. Coba ayo. Semangat ya, semangat ya. Polisi. Semangat. Jangan telepon polisi dong.